Nova et le jardin des étoiles. Dans un petit village au bord d'un désert doré, vivait une fillette nommée Nova. Chaque soir, elle montait sur le toit de sa maison pour regarder le ciel. Elle connaissait toutes les étoiles par leurs prénoms. Lyra, Vega, Orion, et même la petite Tilia, une étoile si timide qu'elle ne brillait presque jamais. Nova rêvait de voyager là-haut, parmi les constellations, pour comprendre ce que les étoiles se racontaient la nuit. Son grand-père, qui avait autrefois été astronome, lui disait souvent « Les étoiles sont des graines de lumière. Quand un enfant rêve, une d'elles éclot quelque part dans le ciel. » Un soir, alors qu'un vent chaud soufflait doucement, Nova aperçut une traînée de poussière argentée descendre du ciel. Elle pensa d'abord à une étoile filante, mais la lumière s'arrêta juste devant elle, formant une petite sphère brillante. Celle-ci s'ouvrit comme une fleur, laissant apparaître une créature minuscule, à la peau dorée et aux yeux de comète. « Bonjour !» dit la petite créature en tournoyant dans l'air. « Je suis Lumen, le jardinier des étoiles. » Nova écarquilla les yeux. « Un jardinier? Mais les étoiles ne sont pas des fleurs. » Lumen rit doucement. « Et pourtant, elles poussent, elles grandissent et parfois, elles s'éteignent si personne ne s'en occupe. » Nova n'en revenait pas. « Tu veux dire qu'il existe un jardin là-haut ?» Lumen hocha la tête. « Oui, et j'ai besoin d'aide. Une étoile malade fait faner tout un coin du ciel. Peux-tu venir ?» Nova hésita, regarda son grand-père endormi derrière la fenêtre, puis murmura « Oui, j'y vais. » D'un geste de la main, Lumen lança une pluie de lumière autour d'elle. Nova sentit son corps devenir léger, comme une plume. En un battement de cils, elle s'éleva dans le ciel, plus haut que les nuages, plus haut que les oiseaux, jusqu'à flotter parmi les étoiles. Le jardin des étoiles s'étendait devant elle, immense et merveilleux. Des fleurs de lumière flottaient dans le vide, reliées par des racines de poussière d'or. Des comètes passaient en sifflant, arrosant les étoiles d'eau cosmique. Des lucioles d'argent bourdonnaient entre les constellations. « Voici la Voie lactée », dit Lumen en désignant une grande rivière de lumière. « Et là-bas, c'est le champ des constellations. Chaque étoile a besoin de soins, sinon elle se fatigue et s'éteint. » Nova observa, émerveillée. Mais bientôt, elle vit une grande zone sombre. « Là, » dit Lumen d'un ton grave, « c'est le coin malade. L'étoile du Nord, Polara, perd sa lumière. Sans elle, les voyageurs se perdront et les rêves tomberont dans le vide. » Nova sentit son cœur battre plus fort. Que faut-il faire ? Lumen lui tendit une boîte transparente remplie de poussière scintillante. Ce sont des graines d'espérance. Elles ne poussent que si quelqu'un y croit vraiment. Approche-toi de Polara et offre-lui ta chaleur. Nova s'approcha lentement. L'étoile semblait endormie, sa lumière vacillant faiblement. Elle murmura « Polara, je suis Nova. Je ne veux pas te voir disparaître. S'il te plaît, réveille-toi. » Une larme glissa sur sa joue et tomba sur la surface de l'étoile. Là où la larme toucha la lumière, une fleur dorée éclot. Polara ouvrit les yeux. Sa voix résonna comme un chant de cristal. « Merci, petite humaine. J'étais triste. Les gens de la Terre ont oublié de regarder le ciel. Je me sentais inutile. » Nova sourit doucement. « Moi, je te regarde tous les soirs. Tu m'aides à rêver. » Polara se remit à briller, de plus en plus fort, jusqu'à illuminer tout le jardin. Les autres étoiles se mirent à chanter et une pluie de comètes s'éleva dans le ciel. Lumen tournoyait de joie. « Tu l'as sauvé! Tu as rallumé le nord !» Mais à cet instant, un grondement retentit. Une ombre passa devant la lumière. Nova leva la tête. Une immense créature noire, faite de fumée et de poussière, s'avançait. Ses yeux rouges semblaient avaler les étoiles. « C'est le dévoreur d'oubli », souffla Lumen. « Il se nourrit des rêves qu'on abandonne. » La créature poussa un rugissement, aspirant la lumière autour d'elle. Les fleurs étoiles s'éteignaient une à une. Nova sentit la peur monter. « On ne peut pas le laisser tout prendre !» cria-t-elle. Lumen hocha la tête. « Il faut rallumer la grande constellation. Si elle brille, il ne pourra plus approcher. Mais il faut du courage, beaucoup de courage. » Nova ferma les yeux. Elle pensa à son grand-père, à son village, à tous les enfants qui regardèrent le ciel sans savoir qu'il avait besoin d'eux. Elle prit une graine d'espérance et la serra très fort dans sa main. Puis elle la lança dans le vide. La graine s'enflamma aussitôt, traçant une traînée d'or. Une autre étoile s'alluma, puis une autre, et encore une autre. Chaque fois que Nova pensait à quelqu'un qu'elle aimait, une lumière naissait.
Bientôt, le ciel tout entier se ralluma. Le dévoreur hurla, se tordit, puis disparut dans un tourbillon de poussière. Le jardin des étoiles retrouva son éclat. Lumen soupira de soulagement. Tu as réussi, Nova. Tu as rappelé au ciel ce que les humains avaient oublié, qu'une étoile ne vit que si quelqu'un rêve d'elle. Polara scintilla une dernière fois. Je te dois ma lumière, mais il est temps pour toi de rentrer, petite jardinière de rêve. Nova sentit une douce chaleur l'envelopper. Tout devint flou, comme un rêve qui s'efface. Quand elle rouvrit les yeux, elle était de nouveau sur son toit. Le jour commençait à se lever. Elle se demanda un instant si tout cela n'avait pas été un songe. Mais en baissant la tête, elle vit une fleur de lumière posée à côté d'elle, encore tiède. Son grand-père sortit sur la terrasse. « Tu n'as pas dormi ?» demanda-t-il. Nova sourit. « Si, j'ai voyagé. J'ai aidé une étoile malade. » Il rit doucement. « Tu as une imagination sans fin, ma petite. » Mais quand il leva les yeux, il vit Polara briller plus fort que jamais. Et, sans trop savoir pourquoi, il posa sa main sur l'épaule de Nova et murmura « Merci ». Les jours suivants, Nova raconta son aventure à ses camarades d'école. Certains riaient, d'autres écoutaient en silence. Mais cette nuit-là, tout le village monta sur les toits. Ensemble, ils regardèrent croître le ciel. Et dans l'obscurité, on aurait juré voir de petites graines de lumière pousser partout. À partir de ce soir-là, une tradition naquit. Chaque enfant du village plantait une graine d'étoile, un petit caillou blanc qu'il déposait sur le sable, en faisant un vœu. Et certains disaient que parfois, ces pierres se mettaient à briller juste un instant. Nova grandit. Elle devint astronome, comme son grand-père. Mais elle ne cessa jamais de parler aux étoiles. Dans son observatoire, il y avait une plaque sur la porte. Ici, on jardine la lumière. Et chaque soir, quand le ciel devenait noir et infini, on pouvait voir une traînée d'étoiles dessinant un mot immense dans l'espace. Merci.